Sahabat Kamila Channel. Jangan lupa pencet subscribe-nya ya, biarin aku semangat nih. Dan pencet lonceng-loncengnya, lonceng. Kamila Channel semangat dan sukses. Ya. Gimana nih ya, kita udah keliling ke Manggisan belum ketemu juga Sanggar Ki. Bentar lagi mungkin bang, ya. Makanya kita jalan aja dulu. Nanti kalau misalnya emang ada orang kita temu, kita tanya aja dah. Oke dah. Ayo bang. Ayo. Nah, bang. Betulan ada orang. Betulan ada orang Bang Jum. Nah, kita tanya aja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Bang. Lah rapi amat mau kemana pada? Ini bang, ini mau numpang nanya. Dengar-dengar di sini ada sanggar ya? Sanggar? Nah, sanggar mah. Sanggar Ki. Sanggar Ki, iya benar. Abang tahu? Aneh, tadi udah keliling-keliling ke Manggisan belum ketemu bang. Ada tukang agar keliling aja. Ini baru nanya. Abang tahu? Tahu. Ayo deh sekalian. Tahu. Kalau bikin abang. Kalau mau saya juga mau sini. Iya. Iya. Kalau gitu bareng aja dah. Kebetulan dah. Ayo. Masih jauh bang kira-kira? Ya kali sih deket lagi nih, dua kali belokan. Waduh. Ini kita mau ke Sanggar Ki. Tujuan kita ngapain nih? Lah yang tujuan yang awal. Oh jadi begitu? Iya lah, kita kesel sama dia. Oh emang iya. Emang kita lagi tunggu emang. Iya. Udah kalau ini kita parahnya dah. Ayo. Pantes. Iya dari tadi bang kita muter-muter kagak ketemu. Emang dari mana emangnya? Gitu. Dari sono bang. Kembangan. Oh lah, iya. Jauh juga. Nah, iya makanya dia sini ke Kemanggisan. Ini ngomong, kalau emang mau pada kemana bang? Ya, coba kan kita. Bang mau pada kemana bang? Nah, lu mau kemana? Hah? Mau ke Sanggar Ki. Wah beneran bang kalau emang gitu. Saya juga emang udah lama nih. Kita mau ke Sanggar Ki juga nih berdua. Emang udah kesel banget ini. Kesel sama orangnya bang, jangan saya sini. Nah kalau emang ke sana ayo bareng. Ayo bareng. Ayo. Ayo bang. Lah, emang ada masalah apaan bang? Kesel apa? Ini biasa nih kampung kita itu. Nah, apa bagaimana kan begitu. Kita datang nih berdua, pas bang ketemu rame-rame, kita rombongan aja lah. Kalau bisa jangan pakai kekerasan bang, kekeluargaan aja. Ya, ini emang kita mau bicarain gitu. Begitu? Iya. Baik dah. Nah, ini udah sampai. Nah ini udah sampai. Ini udah sampai nih kayaknya. Huh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih bang, kita udah sampai nih bang di Sanggar Ki bang. Oh jadi ini Sanggar Ki nih? Nah ini. Wah bener, saya udah muter-muter, gangnya masuknya muter. Kita sama, juga kita juga muter-muter, mumpung aja ada bang ini nih yang ngasih tahu. Dia kagak nanya masa. Iya, tahu jadi gitu. Iya. Bener udah. Coba kita panggil. Ada kan orangnya? Nah itu tadi udah awal assalamualaikum. Oh iya kagak kelihatan. Masih tutup kali. Iya. Iya. Bang, yuk. Aneh datang sama rombongan nih bang. Kalau ente datang untuk silaturahmi, silakan bang. Pintu aneh selalu terbuka buat abang. Nah, emang tujuan aneh mau silaturahmi? Alhamdulillah. Berarti kan kita mencari saudara ya bang. Benar. Terus, mana nih bang? Oke. Aneh juga pengen nanya-nanya nih tentang Sanggar Ki nih. Oh. Nah tapi ini permasalahannya ada urusan katanya. Jadi lu ada urusan apa nih? Ya masalah urusan sih. Ya sebenarnya sih masalah kampung doang, tapi ntar temen saya juga nih ntar yang klarifikasiin. Bang, sini bang. Ini ngomong-ngomong, lu ada urusan apa ya mau ke Sanggar Ki? Kita mau nanya bang. Iya. Nih, kebetulan kemarin ada bentrok. Bentrok? Di kampung kita. Iya. Iya, ngomong-ngomongnya sih anak buahnya Sanggar Ki. Sanggar Ki. Benar itu? Iya, nah makanya kita mau klarifikasi nih. Ah, benar. Iya. Oke, kita tanya, benarkah orang itu? Iya. Kali aja ada orang di sini. Tapi lu tahu orang yang mana? Orangnya tahu. Tampang-tampangnya tahu? Tampang-tampangnya saya tahu. Gondrong dong orangnya kalau nggak salah katanya. Gondrong? Gondrong orangnya. Coba lu tanya. Bang. Iya. Abang selaku guru besar di mari. Saya mau nanya nih bang. Iya. Kemarin malam ada bentrok di kampung kita. Roman-romannya ane belum dengar tuh. Kalau misalnya di kampung ini ada benturan. Coba, nggak paham dah. Nah, mungkin abang coba tanya bang, ame murid abang yang rambutnya gondrong. Kalau murid aneh yang gondrong, ini ada dua. Gimana dia? Aneh nih orangnya. Gimana dia? Coba ane panggil. Sini balik. Tiga yang gondrong. Nah, ini gondrong juga, baru separuh. Yang mana nih bang? Nah, Abang katanya kan kenal Pak. Yang ini bang, yang petakilan kayaknya. Oh, yang ini. Nah, iya. Emang lu benturan di mana? Nih, Cing, gue jelasin, Cing. Waktu itu lagi itu ada emang lagi benturan. Cuman gue di lokasi TKP, gue cuma misahin. Jangan dikata gue sangkain provokator. Nah, Gue kagak mau tahu. Pokoknya dulu ada di situ. Lah, berarti lu ikut-ikutan di situ. Tapi kan dia mau misahin bang. Misahin, bukan masalah ikut-ikutan. Sekarang begini. Ini begini bang. Ada apa gitu datang ke kampung gitu? Lah, tujuan gue misahin. Jangan sampai terjadi kebentrokan. Kan gak gitu. Namanya gue di kampung gue sendiri, gue jaga kampung gue. Jangan sampai kampung gue gini jadiin onar. Gitu. Kalau lo mau bersikeras, lo mau apa sekarang? Lah, kayak gitu mah ikutin abang. Jadi lu nggak bisa diajak Ngomong baik-baik. baik-baik. Lah, iya. Sekarang lu tujuan lu mau ngapain kesini? Kalau emang lu ngajak keras, sampai mana juga gue ladenin lu. Kan bawa lagi kali abang jual terpaksa ya beli. Eh bang, berapa dalam kali semanan boleh juga bang, ayo tebarin jalan. Terus? Berapa dalam abang punya mainan boleh juga bang, ayo jajan. Abang mau jajan? Baik, baik. Ini tahan dulu ngapa jadi begini kan tadi lu kompromi. Kagak, gua dibilangin sama dia. Kita kan bisa kompromi baik-baik. Nggak usah pakai emosi. Bocah di kampung gua nih. Ya ampun. Ente jual nih beli nih. Iya. Aneh masuk di sini. Dan gua nggak senang nih, soalnya masalahnya dia mau jual. Terpaksa gua borok. Ya. Jangan nyampe aja lu, jangan ngerti. Iya. Jadi lu selesain lu sampai akhir. Ya ayo. Selesai. Iya terus. Pasang lu. Lawan bang. Mana tadi? Bang, lawan. Tuh, nih, nih, Gede doang dia bang. Tuh. Bang, udah bang. Kampung gue. Lu bikin nona kampung gue ya. Oh, itu juga apa lo? Iya. Apa lu berkelahi? Ente dengan ente mau silaturahmi. Aneh terima dengan pintu terbuka. Betul. Nah ini tiba-tiba kenapa yang ente brongosan sama aneh? Begini bang, maafin dah bang, datangan aja langsung pegebrak ame anak buah abang. Oh gitu. Iya. Soalnya emang hati udah dongkol bang dari semalam nih. Gara-gara Kan gue bilang bang, yuk kita renungin baik-baik. Gimana titik kesalahannya? Selesain cara baik-baik. Lu jangan langsung ngotor begitu, lu jual-jual. Gue juga bisa gue jual, baru gak gue jual. Temen-temen kaya nggak ada dadenya. Bang, tahan emosi. Oh, iya, Bang. Ya, segala sesuatu itu bisa diomongin baik-baik. Apa yang mau lagi nih? Gitu bang ya. Saya di sini, saya ini kan anak buah saya. Jangan pisahin bang guru, jangan pisahin. Bukan pekerja gua. Ya udah maafin dah bang, kedatangan aja kemari buat bikin onar doang. Nah, iya kita di sini Kan kalau gitu kan enak ngomongnya, lu datang di sini baik-baik. tempat seni budaya. Oh, gitu. Iya, gimana kalau misalnya seni budaya, kalau misalnya generasi kalau pada begini. Terus sekarang begini aja bang, kita omongin secara kekeluargaan. Nah. Kita duduk bareng-bareng, biar enak. Enak. Nah, kalau gitu lu cium tangan sama guru gue. Ya, gua maafin ya. PRT-nya. Masih gue jadi. Nah sekarang urusan Ya udah beres. ya, udah beres. Sekarang kita lanjutin aja silaturahmi kita. Bener bang. Ayo. Ayo. Masuk masuk bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gue dikate. Udah. Mau. Bang ini ya. Tadi kita dengar-dengar ada yang ribut nih. Iya, saya dengar di Sanggar daerah Sanggarki kayaknya Bang Guru nih. Iya, sama anak kembangan kayaknya. Oh, anak kembangan itu. Iya. Iya. sih begitu. Oh, begitu. Makanya kita mau tinjau Iya, sekarang. nih. Ya, coba kita lihat yuk. Ayo, Kita silaturahmi sekalian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Sehat ya, sehat ya. Alhamdulillah Ki. Wah, ini mandor nih. Oh iya. Bang, iya bang. Alhamdulillah. Iya. Ada Bang J.O. Ada Bang Baju ini. Tumben mama ini kemarin. Iya. Bang ini dulu bang. Alhamdulillah. Oh, ini ada apa nih Bang Guru? Berklawe nih di Sanggarki. Tadi saya dengar tuh tembak tebuk, iya kan? Tuh dia ketua. Aneh lah paling duduk nih sama anak-anak. Tiba-tiba datang nih serombongan nih. Oh, datang kemari. Iya, terus dibilang sih ketemu silaturahmi ya kita buka pintu lebar-lebar buat silaturahmi. Tiba-tiba ada promosan baik. Waduh, repot juga itu. Nah kita tanya katanya ada anak-anak didik aneh nih katanya, ada benturan gitu. Oh, berantem. Ah, padahal sudah dijelasin. Kalau posisinya dia ada di TKP itu cuma melerai, memisahkan. Iya. Tapi dianggapnya ikut campur. Oh begitu. Nah, Mantap saya datang sama Bang Guru Dani. Iya, sebagai penasehat PSBB HKS. Dia bernaung untuk merangkul semua sanggar-sanggar yang ada di paguyuban PSBB HKS. Nah, saya kaget pas di tengah jalan, debak tuh Bang Guru, ya kan? Saya ngeri kenapa-napa ya Bang Guru Dani. Iya. Iya. Ya ternyata alhamdulillah kalau udah selesai mah. Iya. Iya. Ini kita lagi silaturahmi. Ya itu semua permasalahan salah paham aja. Salah paham, alhamdulillah. Iya. Ya, dan juga saya mau minta nasihat juga nih Bang Guru. Iya, sama Bang Guru Dani sebagai penasihat PSBB buat sanggar-sanggar yang ikut di paguyuban PSBB. Gimana Bang Guru Dani? Sekarang yang Alhamdulillah. Kayaknya sekarang udah reda nih ya. Alhamdulillah. Ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai penasehat daripada PSBB, ya dengan adanya begini, ini adalah silaturahmi, ya kan. Ini kita buat pelajaran ke depannya. Jadi semua sanggar-sanggar yang ada kita harus kompak, kita harus solid, Amin. satu sama lain. Jadi jangan ada ya istilahnya gontok-gontokan, ya kan. Makanya kita kalau jarang ketemu, kita jarang silaturahmi, jadi kita tidak tahu satu sama lain. Nah, itu Cing. Nah, makanya ini dari guru mana, perguruan mana, itu sanggar mana, jadi kita salah paham, ya kan. Untuk kedepannya supaya lebih baik, ya sekarang nih, ya kita silaturahmi ini, kita berdamai, ya kan. Jadi nanti ada setiap perguruan itu harus ada perwakilan. Jadi dia tahu, kalau nggak ada perwakilan, dia nggak tahu nanti. Kalau guru-gurunya doang kan anak muridnya banyak, ya kan? Nah, maka dari itu setelah kejadian ini kita ambil hikmahnya, itu aja. Jadi demikian ucapan saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari kan alhamdulillah tuh tadi ada lika-liku tapi udah berjalan dengan baik. Iya, Bang. Menjadi persaudaraan, Iya. yang namanya musuh akhirnya makin kuat, makin erat jadi saudara. Amin. Nah, saya mau lihat nih Bang Guru nih. Iya, Bang Guru Beklawe kan udah mengajarkan silat nih di Sanggar Ki ini. Iya, Nah, saya betul. mau lihat nih anak-anak didik Bang Guru Beklawe nih. Oh gitu, Iya. iya. Untuk anak didik saya memang kita sih pelatihan silat di malam Senin dan malam Jumat. Kita mendidik anak-anak, kita memberikan sarannya juga. Memang di sini kita berlatih untuk bela diri dalam seni dan juga untuk kita juga istilahnya untuk melestarikan seni budaya dari leluhur-leluhur kita yang telah mendahului kita. Amin. Kalau bukan kita, siapa lagi yang untuk meneruskan generasi-generasi mereka? Ini kalau latihan malam apa aja Bang Guru Beklawe nih? Malam Senin namanya malam Oh, Jumat. malam Senin, malam Iya. Jumat. Nah, jadi sekarang saya mau lihat nih sama temen-temen nih. Boleh, boleh. Iya. Boleh. Gerakan yang Oh, jadi abang mau lihat saya? Oh iya. Bukan Ya. begitu, penasihat kita. Ya, untuk anak-anak. Iya. Thank you. Oke, Sobat Alkamila Channel di rumah, pada hari ini akhirnya kita bisa silaturahmi nih dengan Sanggar Ki dari Kemanggisan, pimpinan Bang Bek Slawe, benar ya. Bang? Oke, jadi kita bakalan tanya-tanya sedikit atau cari tahu tentang Sanggar Ki ini di Kemanggisan. Ini udah ada guru besar nih, Bang Bek Slawe. Yeah. Sehat Bang? Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Jadi tadi kan udah dibuka nih Bang. Iya. Jadi sejarahnya, ceritanya dari Sanggar Ki ini awalnya kenapa dinamain Ki, itu bisa dijelasin Bang? Insya Allah ya. Gini Bang. Waktu itu kita memang niat dan kebetulan memang kita dapat amanah untuk menjalankan amanah ini kepada leluhur. Nah, di situ saya tersirat pikiran saya akan membuat perguruan. Saya buat perguruan Ki Kemanggisan. Tapi itu dengan persetujuan kepada guru-guru yang atau senior-senior saya masih pada hidup. Saya coba tanya dengan guru saya dan kepada senior-senior yang di atas saya. Tadinya awalnya saya mau pakai Sanggar Kongi, cuma tidak disetujui, dan saya punya inisiatif lagi dengan Sanggar Kerakuti dan tidak disetujui juga. Nah, akhirnya saya untuk mencoba merenungi diri, ya alhamdulillah pertama saya buat perguruan Sanggar Ki Kemanggisan. Setelah berjalan, saya pikir ini perguruan monoton untuk anak Kemanggisan. Bagaimana untuk orang terbuka di luar dari Kemanggisan? Nah, makanya saya buatlah Sanggar Ki Kemanggisan. Awal mula Sanggar Ki itu dari nama leluhur, yaitu, mohon maaf, Ki Lawe. Jadi saya taruh nama Ki di sini dan Bek Lawe, Lawe-nya ada di saya. Jadi tidak terputus antara dengan pembentuk atau pembuat main pukul Kemanggisan dengan sanggar saya. Gitu. Jadi Sanggar Ki tetap ada orang. Gitu. Nah, awal mulanya disitulah saya dikasih nama oleh beliau, pakailah nama Bek Lawe agar dekat, agar terus mengingat, dan agar terus melestarikan apa yang Anda dapat dan apa yang Anda pelajari dari guru Anda. Jadi intinya supaya tidak putus gitu ya Bang. Iya. Jadi sempat berganti nama 3 kali ya, terakhir ya, Sanggar Ki. Iya. Karena itu tidak disetujui oleh guru dan juga para senior, ya akhirnya kita bentuk Sanggar Ki Kemanggisan. Ya alhamdulillah Sanggar Ki Kemanggisan ya kita sudah ikut festival, kita sudah ikut dalam seni-seni budaya yang ada di luar, ya alhamdulillah diterima dengan baik. Jadi seperti itu kira-kira Sahabat Kamila, penjelasan dari ketua daripada Sanggar Ki ini, Bang Bex. Nah ini kalau buat pemirsa atau penonton di rumah nih Bang Bex, kira-kira ini latihannya itu setiap hari apa gitu dan jam berapa? Ya, untuk Sanggar Ki Kemanggisan ini latihan pada malam Senin dan malam Jumat. Itu latihan jam 8. Jadi jadwal latihannya setiap malam? Malam Senin dan malam Jumat. Sampai malam Jumat. Ya, jadi, jam 8 malam. Jam 8 malam. Jadi buat sobat Kamila semua nih, sama pecinta-pecinta seni budaya Betawi, kalau misalkan pengen ikut latihan bisa Bang Bek ya? Insya Allah bisa. Datang aja ke Sanggar Ki Kemanggisan. Nanti alamatnya tertera di bawah, bisa hubungin kontaknya, bisa datang langsung supaya tahu, supaya bisa ikut gabung di sini. Itu latihannya dari anak kecil apa ada dewasa juga Bang? Dari anak SD ada, SMP ada, sampai yang ada yang masih kerja pun ada. Jadi semuanya bisa gabung nih. Yang di rumah silahkan datang aja langsung ke Bang. Itu Sanggar Ki ini ada palang pintu juga. Ya. Terus ada yang lain-lain bisa dijelasin Bang? Ya kebetulan kita ini kan memang untuk generasi-generasi ini kita untuk melatih mental. Makanya kita mengadakan terus ikuti seni budaya Betawi ini dimanapun berada. Kita untuk melatih mental. Melatih mentalnya biar mencintai. Mencintai itu seni dalam seni budaya. Dia harus mencintai seni budaya mereka masing-masing. Gitu. Oh ini budaya Betawi, oh ini adat Betawi, gitu kan. Nah, jadi untuk palang pintu memang itu kan istiadat orang Betawi itu dari zaman dahulu kan memang kalau setiap ada pernikahan atau hajatan memang itu memang dipakai. Jadi tetap kita melestarikan, kita bentuk dengan generasi-generasi ini palang pintu. Jadi sebenarnya bukan cuma latihan aja Bang Pep ya. Jadi kalau kalian atau saudara-saudara kalian yang di rumah hajatan, pernikahan, bisa ambil dari palang pintu dari Sanggar Ki ini. Ada lenongnya juga. Insya Allah kita lagi diproses. Ada lenongnya juga. Nanti kita dari Sanggar Ki. Jadi kurang lebih buat baru yang bangun masih bisa Bang ya, buka. Ini Sanggar Ki ini ada tetap ada naungan dari atasnya, ada payung dari persatuan apa gitu. Oh ya, Sanggar Ki Kemanggisan ini kita masuk dalam wadah PSBB HKS. PSBB HKS ini apa itu? Nah, itu PSBB HKS itu adalah untuk mempersatukan para perguruan sanggar yang ada di Jakarta ini untuk bersatu dalam satu wadah PSBB HKS, yaitu kegiatan seni budaya Betawi dan pemerintah. Karena kita memang ada di Renteng. Ya apa coba lebih PSBB? Untuk PSBB HKS ini kita latihan tiap hari Minggu, itu latihan gabungan semua sanggar dan perguruan hadir. Kalau di sana itu ada ketuanya siapa? Ini Bang Pep sendiri sebagai apa di PSBB HKS? Ya alhamdulillah saya di PSBB HKS ini sebagai presiden. Untuk ketua ada Bang kami dari perguruan HKS. Oke, jadi kira-kira seperti itu Sobat Kamila Channel. Buat kalian yang mau gabung di Sanggar Ki ini silakan, nanti ada tempat yang bisa dihubungi atau datang langsung di alamatnya di mana Bek? Bang Bek? Jalan Haji Saleh, RT 8, RW 11, 08. Oke, saya kira cukup. Jangan lupa bagi kalian di rumah yang belum nonton, silahkan nonton, yang belum like, subscribe, channel Alhamdulillah. Dan juga bagi yang ingin bergabung di Sanggar Ki Kemanggisan ini, silakan hubungi Bang Bek, nanti kontaknya ada di bawah. Buat kalian juga yang punya masukan tentang sanggar-sanggar yang bakalan kita datengin, ya komen aja di kolom komentar. Oke, jadi sekian, terima kasih banyak Bang Bek buat waktunya. Semoga silaturahmi bisa berlanjut, oke? Ya, kami mewakili dari tim Alhamdulillah Channel dan Sanggar Ki, kita ada Bang Bek, kita pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi.